Mikakaluku ing kasalpantayanan mi keka, keka ing tune kalingapan atyu na, e na ke mangailangan nanu man. Ginung pastul mi, keka panyampun kami. Kristong Jesus, miligtas king meto ketawan, ing kasalpantayanan mi alang kabaldugan, nung e nagenap ning kekang pangasubling mebie. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Ginung Jesus, mipangakung datang pang pasibayu, king kasalpantayanan mi papasyag ing pamanaya mi kaniti. Ginung pastul mi, keka payampun kami. Panalangin king Ginu, karing panaun a mengalabasan, melisot ya't meligalig ing kekang balayan. Mipnu lang kapikakamuan king pusu mi't kaisipan, pauli ning kalamidad a dinatang king bie mi. Dapot kalabas ning masakit at makabaldugan a pamaglakbe, ditak-ditak penandaman mi ing lingap mu't malasakit. E la sinala at kinupas ding taung tinubud mu, ban maging kataid mi, papunta king sidya mung ligtas a tuknangan para kekami. Kabang susundu mi ing pamaglakbe mi papunta king lugal king nung tune kapasnawan at kanawan, antabayanan mu kami kabang sasaupan mi lang miras ding kapatad ming manintun mu naman king ligtas a kabilian. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ale, aleluya, aleluya, ale, aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Inyang tinu king aldo, ding binang dakal a tau manatili king pangaba pampang ning laug. Ikit da ding metung ya mung bangka ing makasadsad karin. Balu ra king i Jesus e ya sinake king bangkang seken da ring keyang alagad. Nune meko lang e re kayabe. Makanyan man, ating bangkang menibat Tiberias, sinadsad malapit king lugal a nung nu la mekapangan ding tinape king dakal a tau. Kabang kaybat nang pepasalamat king Ginu, inya ding tau ikit dang i Jesus niring keyang alagad e la makaseke karing bangkang deti. Memanyake la bangka at minta la Capernaum, ban manaluki kaya. Inyang disnan de ding tau i Jesus king kayatbat pampang ning laug, ngara kaya, "Tau, kapilan ka miras keti?" I Jesus nganang mekibat karela, "Katutuan sasabian ku kekayu, panintunan yu ku, e pauli ning ikit yu ku, ikit yu ring mayupaya kung dapat, nune uling mekapangan kayu king tinape at kinabsi kayu. E yu panintunan ing pamangan a masisira, nune ing sukat yung panintunan, yapin ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Iti ing pamangan a ibie na kekayu ning Anak ning Tau, uling ing Ibpa na, ing Dios mismu, pigkalub na keya ing keyang Espiritu." Ngara kaya kanita, "Nanung sukat ming gawan ba mu lang arapat ding dapat ning Dios?" I Jesus anti kanini ing pekibat na karela, "Ing dapat a buri nang ipagawa kekayu ning Dios, yapin ini, sukat kong maniwala king keyang tinubud." Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Pamigunam at ditak a katahimikan. Panalangin aldo-aldo. O malugud a Ibpa, karing kabilugan ming pusu at kaisipan, sasamban da ka at pasalamatan, uling pigkalub me ing bugtung mung Anak, ing telaga mung maging mayap ming pastul. Sasamban da ka at pupurian balang aldo ring bie mi. Uling Ginu, kilalanan mi ing kekang kayupayan, at alang sangkan nung bakit ikaming kekang anak, milisya kami king dalan painturu keka. Uling ika ing pastul mi, e na ke mangailangan nanuman. Ginu, binili mu kami king mabayat a kapagsubukan, uli ning kalamidad, mebalisa ya ing kekang kawan, mikawakawani kami, at mibili king maragul a kapikakunuan, mesukad ing kekeng kapibabatan, mesubuk ke kasalpantayanan, anti ke mung tupang melili, mesugat, menasakit, at mikawakawani. Dapot ngeni, ikit mi iti e anting kaparusan, nune kaniti mi palalung penandaman ing kekang kaingatan at masapsap a lugud. Uli niti, kikilalanan da ka bilang kekeng mayap a pastul. Leko mu ke man king sadya ming karinan, meging mapanganib ya at pepamisanan mu na ke man king ligtas a lugal. Ba mu keng lukuban king pali ning kekang lugud. Kanita naman, mepawi at milako ing kekaming pamag-alinlangan. Uling mitala king Banal a Kasulatan, ing metung a mawala, keka yang panintunan, uling ala kang buring miwale king kekang kawan. Tinipun mu kami keti king metung a lugal, nung nu mu pepakit at bibiayan pasibayu ing kekeng kapanayan. Biklat mu kami isip at panimanman, antimong talatuki mu. At ngeni, tutuburan ban ipasyag mi naman karing aliwa ming kapatad, nang metung kang malugud a Dios at tune mabie. Sasalpantayanan mi na atyu kang parati, lilingap kekami at pane magdala kekami king malabung a pastulan. Sumangid ning mapait ming karanasan, ipakiwari at itubud mu ke ngan sana, ban ikami ing maging sala karing atyu king karalumduman, ing tukud karing mitatakid, ing kalait karing malilili, ban ika mu ing mayap ming pastul, ing menipun king mikawakawani mung balayan. Anyawaran mi sana ing upaya ning kekang Banal a Espiritu. Ipagkalub mu sana ring kekaming kayaduanan a ipanigapu mi kaniting nobena. Lalung-lalu na ipanigapu mi manatili ke sanang tapat king pamitalaga king kekeng kasilbian keka. Metung a bage a nung e king kekang pamanaid at kaburian, malyari kaming malili at e misadsad papunta keka. Inya, o mayap a pastul, kekeng aligan, keka pagkatiwala mi ing eganagana king bie mi. Atularan mi sana ing pamagdaun mung bie para karing kekang kawan, ba kaming maging karapat-dapat a talatuki at mituburan papunta king kaligtasan. King kekang pastulan, karin king kekeng kapasnawan, king kekang lingap, tune kaming kumayap. King kekang lugud, miyubug kami king kekang kayarian, a nung nu ka mabibie at maghari, maghari, manggaman king alang angga. Amen. Ikang tinubud ning Ibpa, pastul a liningap at mekisanmetung king bie mi. Ika ing lelangan ning Espiritung Banal, bang upaya na kekami ipabal, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't pirangal kapilan man. Amanu ning Dios, ikang mituburan ban manaral, pastul kang minye panaun king pamanurung alang likat. Ban pamibie-bie mipnung lugud, daptan ming sukat, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Dios a makisanmetung, ikang mituburan bang magmisyun, pastul kang talapanipun karing mikawakawani, melilit, mabubating, keka lang panintunan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. E na kami mangailangan nanuman, uli ka ing pastul ming nuan. King ligtas a kabilian, kekami mu yang daralan. Makapasno, papagpainawan keka mu, mipagpainawan keka mu pang babantayan, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. O talasuyung migkasakit, tune lugud keka yang ipakit. Pastul a migmalasakit, karing kekang kawan menasakit. Kaligtasan ke yang linapit, karing maligalig, mayalapilit, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul kang talataid, karing taung mitatakid, pamarugmu't tukud, kekami yang ibukud. Karing mikasalang kapatad, kekang tuturuanan, patawad, gagawad, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Pastul king tahimik, e ka talakainip, mapanalangin, mapanaya, kekami yang tirut, inawad, pamanaus king mayupaya, ba naman kekaming ibulus grasya, karing talasalpantaya, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ginung Dios Jesus a sinubling mebie, alang anggang pastul a migdaun bie. Tutukyan at suging pialimbawanan king bie. King turu na't dapat, pepakilala king pamamie mikakabie, kekatang aligan, kekatang parangalan. O mayap a pastul, mipuri ka't mirangal kapilan man. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, ampon king Anak, ampon king Espiritu Santo. Antimo ing sadya rang ligaya ibat king kamumulan, ngeni at kapilan man, mangga man king alang angga. Amen. Ngening miras kami keni Ginu, king bayung pastulang pinili mu, akit mi sang parati ing lugud mu, tanda na mi ing e ka marayu. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Ginu ming Jesus, ika ing tune ming dalan king ganap a kaligtasan, pastul kang talataid king tune santungan, sasalpantayanan mi na kambe nang Mariang indu mung liningap keka, apakirasnan mi mu naman ing paintungulan mi. Babo ning krus, pigkatiwala me kekami ing pakamalan mung Anak mung Indu, uling e na alulan ing lugud na king metung yatu, inya sa't penibala ne kekaming anak na ing ampunan ya ing Indu ring mikabus. King keyang pakamal Indu, miyanad kami karing alimbawa na, mebiasa kami karing panalangin na, grasya kakamtan mi painturu king kekang kayarian. Mitmu king kapanaligan, pasaup kami karing panalangin na, Indu mung liningap at Indu ming pakamalan, ninu mu ta ing paimburis king anak na, Indung manasakit king pamagkasakit da, Ninu mu ta ing sumiese karing anak a luyung-luyung, anak a alang kapupuntalan? Ninu mu ta ing manaru karing anak a tinabug, milako gana at mikasala? Nune ika, Indung Birhen, kekaming talasaup at talapatnube. O Maria, Divina Pastora, miyubug kang Jesus a meging pastul mi at talapaglingap, ipanalangin mu kami ban tune keng milapit kang Kristo, saupan mu kami ban matatag ming arapan ing kapagsubukan a daranasan mi, at ban mibabata kami karing panalangin ming balamu e me mipakibatan. Katataulian, patibayan mu ing kasalpantayanan mi, ban kanita ing bie mi midaun king tune sakripisyu, alang tuknang pupuri at pasalamat king Dios Ibpa. Kagum ning Banal a Espiritu, mabibie at maghari, manggaman king alang angga. Amen. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mung Jesus. O Indu ming talapatnube, pamupus a panalangin. Yan atyu la ring banal mung gamat, alang tuknang mimingat, manayid, tuturu, papakayap, papatahimik, manaru, at mamatawad. Deting panalangin a inapse mi at pagkabilyat ming daraun king kekaban ning pamagnobena mi, makasaup la sana king pamibayu ming pamitalaga karing kekeng sarili, pamilya, at komunidad. Tanggapan mi la sana ing grasyang pagkalub mu at ing pamagsadya mi king kapiestan ning kekang malamayap a pastul, lubus keng misasanmetung at mikakalugud king metung nang kawan. Babo ning sabla, papanatilan mi sanang makalukub king keyang pamanganlung, bang kanita e ke milisya kapilan man king kawan a tinipun na mangga king idala na kami king alang anggang pastulan a pangaku na anggaman king alang angga. Amen. Biklat me ing panibayung tipan, pastul da ka at ikaming kekang kawan, talatuki kami tutuburan, king bayung yatu bayung pastulan, parati mi na ngening papasiag, lugud at kapanayan yang sunlag, king kasalpantayanan mi ibansag, alang anggang lugud mu pepatuyag. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami, ika ing kekaming talaingat, lugud mu kekami pepamulat. Uling ika, Jesus, ing pastul mi, ika ing tataid kekami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan da ring Barangay Captain Elma David, Bantay Bayan, BPC Youth, kareng Konsehal Edward Duban and family, Barbara Duban, Aurora Sason, Rita Luge, Noel Bengco, Helen Cortez, Sally Navarro, Irene Tapnio, Willie Dimabuyu, Alma Serrano, Rene Herrera, Melinda Sawal, Marcial Gomez, Felix Manguera, Danilo Vergara, Nelson Venus, Saning Cunanan, Nestor Bognot, Brigida Sason, Alvin Sason, Konsehal Danilo Garcia, Louis J. Nakpil, Myra Pineda, Fernando Achico, Ben Agustin, Reynaldo Pasion, Feliciano Salenga, Wilfredo Bognot, Alvin Pasion, Nestor Sablan, Nelson Orsua, Ben Cortez, Evelyn Orsua, Marisa Donor, Encarnacion Bernardo, Omar Payumo, Chris Pasion, Priscilla Payumo, Linda De Leon, Hermi Galura, Paula Manguera, Luz Ordanza, Sofia Medina, Adrian Morales, Joan Rivera, June Bolajo, Juliet Herrera, Hernan Dimacali, Sani Cipriano, Amelia Herrera, Pedro Orsua, Perla Villegas, Noel Liscano, Cheska May Liscano, Henry Gonzalez, Romel Calma, Lilibet Calma, Lip Rosario, Jesse Gutierrez, Melinda Herrera, Ricardo Cruz, Nida Ocampo, Seni Ocampo, Ryan Sayet, Rita Manuel, Alan Sason, Elaine Bondoc, Pariku Canlas, Let Canlas, Willie Quintano, Miguel Jose, Angelina Andaya, Gaynor Ocampo, Belen Dimabuyu, Ruben Liscano, Zenaida Sason, Ami Sia, Alex Gutierrez, Lorenzo Orsua, Jairon Nakpil, Melinda Estoya, Edison Bogdoc, Carmencita Andaya, Alex Alfonso, Joren Alfonso, Gilbert Bitug, Bibiana Manguera, Herminio Manguera Jr., Joby Caballa, Norberto Dimabuyu, Federico Buan, Romeo Gatus, Narcisa Hernandez, Lea Gutierrez, Jonar Gutierrez, Ofelia Caballa, Ruby Geliera, Jerry Sason, Abelino Herrera, Peter Balois and family, Josephine Guevara, para king birthday nang Ashley Nicole Diaz, para king quick recovery nang Rodolfo Bognot. Yabe tala naman ding kaladua da ri Teopisto, Agapita, Vicente, Jose Rey, Lucio, Catalina, Apolinario, Alejandro, George, Juana, Leo, Johnny, Nilda, Alfredo, Elpidia, Ryan, Fe, Roger, Raul Manuel Jr., Danny, Rico Sr., Perlito, Beatriz, Lauro, Engracia, Francisco, Angie, Aquilino, Divina, Ralph, Eliza, Angelo, Florentina, Fernando, Alvin, Loreta, Francisco, Pablito, Ruben, Melchor, Maria Luz, Lourdes, Apolinario, Miguela, Constancio, Orencia, Milagros, Regina, Victorio, Albert, Aurora, Mateo, Tomas, Virginia, at karing sablang kaladua. Yabe tala naman ing kapasalamatan da ring Barangay Concepcion, di Nenita Kayanan, Christy Kayanan, Alejandro Gintu, Maria Gintu, Ruel Kayanan, Gian Carla Kayanan, Amado Cortez, King Rosel Cortez, Jason David, Randy Reyes, Janet Hernandez, Virgilio Balingit, Fer Cochon, Rudy Alfonso, Rosie Buchu, at Randy Rojas, kambe da ring karelang pamilya. Yabe tala naman ding kaladua da ri Jarpel Kyle, Lilibet, Salvador, Jacinto, Agustina, Miguel, Sapronia, Jaworski, Edmond, Tripona, Helson, Carmen. Ini pu ing kapat a aldo ning nobena, ing kapasalamatan da ring pastulan nang Santa Barbara, Barangay Santa Barbara, pastulan ning Birhen Immaculada Concepcion, ding Barangay Concepcion. Ing kapasalamatan da ring Sweet Avenue Food Services, Doctor Pedro and Dorothea Mercado, Roland and Net Gonzales, Mayor Diman, kareng kayang Konsehal Jude and Kapitan John Edward Datu. Para king aldo kebaitan nang Gloria Mati king keyang 80 birthday at birthday nang Ria Cruz. Para king kaladua da ri Among Bong Gopez, Among Mar Miranda, Among Fer David, para king death anniversary nang Fe Munoz, June, Fortunato, Pilar, Elodina, Alfonso, at Ramon, at ding sablang kaladua king purgatorio. Kaniting kapat a aldo ning nobena, anting kapagsadyan king kapiesta nang Jesus, ing Mayap a Pastul, ing manumuna king banal a misa, yapin i Reberendo Padre Brian James Tayag, Finance Director ning Society of Saint Paul. Anting metung a kawan, makiabe tamu king dalit a pamuklat. Anting metung a pamilya, purian at pasalamatan taya ing Dios karing sablang grasyang tatanggapan tamu ibat keya. At kekatamu yang umpisan ing banal a misa. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamikiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, ban talang apagmasusyan ding banal a misteryo, sisyan tala ngeni ding kekatamung kasalanan, at anyawaran ing kapatawaran king Dios. Ikatamu ngan pu, aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang nuan a Mariang kapilanmang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O mapamakalulung Ibpa mi, Pepakitanan mu la king aslag ning katutuan mu ring malilili balang makapagbalik king tune dalan. Pagkalub mu karing sablang bininyagan ing grasya mu, barang balung isakwil ing sablang makasira king lagyu rang bininyagan, ampon tukyan itang makasulung king pangayagum da keka. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ring Dapat ding Apostol. I Esteban, kitmang grasya at tetagan, dinapat yang mala ampong mikakaragul a waga, busal da ring tau. Dapot, linapit la ring mapilang katau, balang mibadbaran Esteban. Ding aliwa karela, tau la Cirene at Alexandria, galame na la ning sinagogang mayayaus, sinagoga ring mitimawa. Ding aliwa naman, tau la Cilicia at Asia. Ing Espiritu pigkalaman ning tutung maragul a kabiasnan i Esteban, inya e ra abut labanan ing keyang sasabian. Inya beyaranan da la ring mapilan katau, barang sabian, "Dimdam mi yang magsalitang kalapastanganan kang Moises at kalapastanganan king Dios ing taung ini. King anti kanitang paralan, apagalsa la ra ding tau." Ding makatua at ding eskriba labang kang Esteban, pintalan de at dekapan, at inarap king Sanhedrin. Migdala lang taung mamiraya kaya. "Ing taung ini," ngara, "alang patugud magsalita yang laban king kekatamung banal a templo at laban king batas nang Moises. Ampat dimdam ming sasabian na king iti i Jesus a tau Nazaret, lasakan ne ing templo at panalilan na la ngan ding kaugalian a miras kekatamu ibat pa kang Moises." Ding sablang makalukluk king Sanhedrin, linawe reng masalese i Esteban, at ikit da ing lupa na. Lupa ya waring anghel. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Nuan la ring malinis a pamibie-bie. Nuan la ring malinis a pamibie-bie. Anggian ding pamuntuk lukluk la, ban matul kanaku. Ining alipan mu karing kautusan mu karin ya migunam. Uling ding kautusan mu ilang babie tula kanaku. Ding tuntunan mu ilang kakung talausuk. Nuan la ring malinis a pamibie-bie. Kilala ku ing kakung pamirapat-dapat. Pekibatan mu ku, ngeni ituru mu ku karing kekang tuntunan. Ituru mu kaku nung makananu kung mamintu karing kekang kautusan, ba kung mabiasang migunam karing makapagmulala nang dapat mu. Nuan la ring malinis a pamibie-bie. Ilisya mu ku king dalan ming kamalian. Pagkalaman mu kung kabiasnan, hinggil king kekang kaburian. Pinili ke ing dalan ning katapatan, pilsintan ku la ring kekang tuntunan. Nuan la ring malinis a pamibie-bie. Parangalan taya pu ing mayap a balita. E mu bukud king tinape ya mabibie ing tau, nune king balang amanung manibat king asbuk ning Dios. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasang ibat king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Inyang tinuking aldo, ring binang dakal a taung manatili king kangatbang pampang ning laug, ikit da king metung ya mung bangka ing makasadsad karin. Balu ra king i Jesus ya ing sinake king bangkang seken da ring keyang alagad, nune meko lang e re kayabe. Makanyan man, ating bangkang menibatan Tiberias, sinadsad malapit king lugal a nung nu la mekapangan king tinape ding dakal a tau. Kaybat nang pepasalamat king Ginu. Inyang ding tau ikit dang i Jesus ni ring keyang alagad e la makasake karing bangkang deti, memanyake lang bangka at minta la Capernaum ban manaluki kaya. Inyang disnan de ring tau i Jesus king kangatbang pampang ning laug, ngara kaya, "Tau, kapilan ka pa miras keti?" I Jesus nganang mekibat karela, "Katutuan ing sasabian ku kekayu, panintunan yu ku e pauli ning ikit yu ring mayupaya kung dapat, nune uling mekapangan kayu king tinape at kinabsi kayu. E yu panintunan ing pamangan a masisira, nune ing sukat yung panintunan, yapin ing pamangan a manatili angga king bie alang angga. Iti ya ing pamangan a ibie na kekayu ning Anak ning Tau, uling i Ibpa na, ing Dios mismu, pigkalub na keya ing keyang Espiritu." Ngara keya kanita, "Nanung sukat ming gawan, ba mu lang arapat ding dapat ning Dios?" I Jesus anti kanini ing pekibat na karela, "Ing dapat a buri nang ipagawa kekayu ning Dios, yapin ini, sukat kong maniwala king keyang tinubud." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Benging Dios pu kekatamu ngan. Kumusta kayu pu? Mayap pu, Among. Mipakirut ku nandin. Balaku sa aliwa ya kung magmisa. Kasi ing sinabi dang lagyu, Father Brian James. Ah, aliwa ita ya ku. Kasi ing tutu ku pung lagyu, Brian Paul pu. Brian Paul Lising Tayag. Taga San Simon ku pu, 100% Kapampangan. At first time ku pung miras keni resettlement ning Bulaon, kening Good Shepherd Parish. Actually, maluat na na kung invite, Among Aljim, pero e la mitutud ding kekaming schedule. Si Map, ngening aldo iti, mitud la. At king kekayu pang nobenaryo para king daratang a kapiesta na ning Mayap a Pastul. Kapatad, king kekatamung ebanghelyu, ikit tala ding dakal a taung tutuki kang Jesus at pantunan de i Jesus. At ginawa la pang paralan, memanyake lang bangka, bang kanita taluki la mu kang Jesus, bang kanita akit de i Jesus. Searching, masanting ya ita, panintunan. E wari potang ating mababating, pantunan me, anggat e me akit itang mebating, e ka mipakali, neng kai mairita ka pa, neng kai sasakit ka pa buntuk, anggat e me akit ing metung a mababating. Pero, makanyan man, nanu ing sinabi nang Jesucristo karela? Panintunan yu ku, ali ketang bie, itang pamangan a bibie ku kekayu. Panintunan yu ku uling kinabsi kayu ketang pamangan a binie ku kekayu. Kapatad, king kekatamung pamanintun, at king kekatamung pamagpagal, at king kekatamung pamagobra, sana e tamu mu isipan ing material a bage king bie. Istu la reta, magpakapagal tamu para king kekatamung physical a pamangailangan. Istu ita, uling atin yang pamangailangan ing metung a tau. Potang maranup ya, nanung gawan mu? Manintun kang pamangan. Potang alang obra, siyempre, manintun kang obra, bang kanita atin kang bie sustento king kekang pamilya. Potang masakit, manintun kang medicines, panulu, bang kanita maulu ya ing kekang sakit. Mayap la reti, mayap ing manintun, mayap ing pantunan la ring material a bage, bang kanita ing kekatamung physical a katawan kumabie ya. Pero sana, kasabe na ning pamanintun yung material a bage para king physical katawan tamu, panintunan ya naman itang bie alang angga. Itang bie alang angga na bibie na ning mayap a pastul para kekatamu. At sasabian tamu ing mayap a pastul, pantunan na la ring mawawalang tupa. E wari king ebanghelyu, likwan na la ring 99 a tupa para ketang mebating a metung. Mathematical equation at kekatamung kultura and ideology, paburen mu ne ing metung, metung ya ita, atin ku pang 99, okay pa. Pero aliwa ya ing logic ning Apung Ginu, pantunan at pantunan ne ing mababating, ing mawawala. Kasi, sabian tamu, maulaga ya pa rin maski na metung yang mewala. Maulaga ya pa rin ing metung a tupang mawawala. Kapatad, king kekatamung bie kasalpantayanan, wa, pantunan tala naman ding mawawala king bie tamu. Ali mu itang ikayu ing atyu keni, mayap ita. Atyu ko ngeni king kekayung nobenaryu para king daratang a fiesta. Pero mas masanting, ituki tala naman ding kekatamung kapara, ding kekatamung kapatad, bang kanita lungub la keng kural ning mayap a pastul. Bang kanita lungub la at lumalam la kasalpantayanan. Kapatad, tandanan tamu, ing bie tamu, e ya mu para kekatamu. No man is an island, adapin. Ing bie tamu, bie ya naman para kareng aliwa. Anya pin nung maniwala ka king mayap a pastul anggang dumalan kang kasakitan. Ing istorya yu pu, e wari menibat ko king Bacolod, king miyayaliwang baryu ning Bacolod, 1991. Anyang mamakbung ya ing Pinatubo at sunud-sunud ing lahar. Anya pin mipunta kayu keni Bulaon resettlement at karing miyayaliwang resettlement keti Pampanga. Dakal kasakitan ing kekatamung denasan. Pero kilub na ning kasakitan a ini, e tamu kakalingwan na ing mayap a pastul kayabe taya. Ing mayap a pastul, ya ing kekatamung pastul bang kanita, nanuman kasakitan dalanan tamu, maging mayan ing eganagana. Nanuman itang mabayat, maging mayan pupusanan, kasi kayabe taya ing mayap a pastul. At ing mayap a pastul a yan, babie ne naman ing kayang sarili, bang kanita kumabie la ring kayang papastulan. King kasakitan, tandanan tamu, e mu king kanawan, e mu kareng mayap a bage kayabe taya ing Apung Ginu. Karen mu namang kasakitan, lalu na kareng problema. Kasi neng kai, potang pantunan taya ing Apung Ginu, karetang kasakitan ning bie wari, mas maralas, mangadi tamu at lalapit tamu, potang ating problema, potang ating sakit, potang e mu na balu nanung gawan mu king bie mu. Anya pin, mayap ita. Wa, tutu. Pero sana akit taya at pantunan taya ing Dios, ing Ginung Jesucristo, karetang bage-bage na e tamu sukat aisip na kayabe taya. Kasi minsan, God will be there unexpectedly karetang ordinary moments of your life. Karetang e mu expect na detang aha moments of your life. Kasi minsan, ing Dios, e ne man talaga pakit keka. Neng kai, gumamit yang tau. Bang kanita paramdam ne ing kayang presensya. O kaya gumamit yang sitwasyun, o kaya events king bie mu, bang kanita abalu mu na e na ka kelingwan ning Dios. Kapatad, mayap a pastul. Ing challenge na kekatamu ngeni ning kapagmasusyan, wa, pantunan tala ring material a bage king bie tamu. Masanting at mayap la reti, uling kailangan na la ning katawan tamu. Pero sumangid na niting pamanintun tamu para king pisikal tamung katawan, sana e tala kakalingwan mu naman pantunan ning pamangailangan ning kekatamung spiritual, ing kekatamung relationship king Dios. Kutnan da kayu pu, kumusta ing relationship yu king Ginu? Sana malalam, sana malino, sana susulung pa rin, maski na daralan kasakitan, maski na ating problema. Kasi ing Ginung pastul a yan, ya naman ing Ginung mipaku king krus. Dinalan king kasakitan, balu na ning Dios, balu na ning Ginung Jesucristo, nanu man ing daralanan mu. Uling ing pastul a yan, ya naman ing amanu ning Dios a mikataung tau. Balu na ngan ing pabibabatan mu king bie. Nanu man itang problema mu, delanan na ngan ning Dios yan. At e ku pu maniwala ketang kantang "God is watching us from a distance." Mas buri ku pu na ing Dios kayabe taya at subusal tamu. Kasi nung ing Dios, God is watching us from a distance, marayu ya kekatamu. Pero ing Dios, mas malapit ya pa kesa ketang balu mu na malapit ka. Kasi kaluguran na ka ning Dios. Kasi ing Dios mismu, ya ing miglalang keka. Anya pin nung maniwala tamu, sabi na ning katataliwan ning ebanghelyu, ing dapat a buri nang ipagawa kekayu ning Dios, ya pin ini: sukat kong maniwala king keyang tinubud. Ninu ing tinubud ning Dios? Ibpa, ing kayang Anak, ing bugtung na Anak, ing mayap a pastul. At ing mayap a pastul a yan, yan ing kekatamung maging gabay king bie. E na ka paburen, e na ka lakuan, anya pin mayap a pastul ya. Anggang magkasakit ne mismu, ibie na pa murin itang karapat-dapat para king bie mu. Anya pin ana nitang metung a santa, "Love till it hurts no more." Siguru makanyan ya ing metung a mayap a pastul. Luluguran na ka, maski na manasakit ya. Anggang e na na panandaman itang sakit at hapdi. Siguru makanyan ya itang anya pin ala yang asabi ing Ginung Jesucristo anyang makapaku ya king krus. Kasi manhid ne king kayang lugud para king tau. At sasabian na pa ning metung a santa, "Love never says, 'I have done enough.'" Ing mayap a pastul, bibie na ngan ing eganagana, ultimately, bie ne ing kayang sariling bie para karing tupa. Love never says, "I have done enough." Nung tutu kang anak ning mayap a pastul, nung tutu kang papastulan na ning mayap a pastul, ipakit mu ing tune lugud kareng kapara mu. Ing lugud a yan, yang babie kanawan king bie tamu. Ing lugud a yan, yang babie kapasnawan karing problema tamu. Ing lugud a yan, yang mantabe kekatamu, bang kanita lumakad tamu, sumulung tamu king kekatamung kasalpantayanan. Amen. Talakad tamu pu. Kapatad, busal ning tula ampon sayang pawagan ning Paskua, taimtim tamung manalangin king Ginung Dios, ban nung makananu nang malugud pekiramdaman ing panalangin ampon panigapunan ning Anak na, makanyan na naman burian lingusan ing kekatamung kalukan ampon kapakumbaban. Nga tamung manalangin, Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng pastul ding kaladua tamu, ban ing kawan a penibala na karela ning mayap a pastul, panimunan de king sipagan ampong kalingapan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng mabilug a yatu, ban magari ya ing kapayapan pagkalub nang Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng kapatad tamung daralan kasakitan, ban ing lungkut da miyalilan tula, tulang e na alako karela ning ninuman. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Para kareng parokya, balen tamu, ban yang maging matibe nang talapatutu ning pangasubli nang mebie Kristo, ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. Ngeni pu, aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. Ipanalangin tamu king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu la ring panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, balu mi king bie nang kasalukuyan ning tau, pagarian ne ning miyayaliwang kalipitan ampon kasakitan. Tingiran mu sana ing kayaduanan da ring talasuyu mu, at tanggapan mu sana ing dalung ampon pangaku ra, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ginu, iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ing mabilug nang banal a kapulungan. O malugud a Ibpa mi, miras sana keka ing panalangin mi, kambe ra deting ain a daraun mi. Pamatampan mung luminis kami, ba kaming maging karapat-dapat king sakramento ning maragul a lugud mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, lalung-lalu na kaniting panaun a miyain ya i Kristo ing Paskua mi. King kapamilatan na ring anak ning sala, mengabait la king bie alang angga, at mengabuklat la ring pasbul ning banua karing keka sasalpantaya. Ampat king kamatayan na, mengayatbus kami king sariling kamatayan mi, at king pangasubli nang mebie, mipasublian kami ngan mebie. Inyasa't maglapo ing tulang daralan na niting Paskua ring sablang tau king mabilug a yatu magsaya la. Antimurin ding sablang upaya ampon anghel ning banua, daralit la king ligaya mu, alang tuknang ngamingan pupuri. Sa mayupaya, mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Nuan, nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Ika pin ing banal, o Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamaylasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan ko kaniti, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Matula taya ngening ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampo ning pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyar mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe ring sablang santo at santa, ding sablang banal a mabibie kalugud-lugud keka king kekaban ning panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni anting metung a pamilyang papastulan na ning mayap a pastul, manalangin ta ngeni king amanung tiru na kekatamu. Datang Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, Jesucristo. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan, ampon ing ligaya, manggaman king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune impansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Iyampang taya ngeni ing kapayapan a tinggap tamu king Ginung Jesucristong sinubling mebie. Kapayapan pu. Dona nobis pacem. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesus, ing mayap a pastul, nuan la ring mayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas mu ya ing amanu mu't kumayap na ku. Dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka balamu mo wari atyu ka karin, at pakisanmetung keng lubusan ing sarili ku keka, e mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Manalangin tamu. O maganakang Ibpa mi, inatbus mu kami ampon papangaintuliran king bie alang angga, king kapamilatan ning pangasubli nang mebie ning Anak mu. Pasulungan mu ampon dagdagan mu ing bubungan na kekami ning makakabus a sakramentu mu, at itugtug mu karing pusu mi ing sikanan a daralanan ning tinape ning kaligtasan mi. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pasibayu pu, ibie tamu pu ing maragul a kapasalamatan karing kapatad tamung midaun ngening aldo, ding kapatad tamu ibat king pastulan nang Santa Barbara, Barangay Santa Barbara, at pastulan ning Birhen Immaculada Concepcion, Barangay Concepcion. Kayari na pu ning misa, atin pung prosesyon parangal king Ginung Jesus, ing Mayap a Pastul, kayantabe ding imahe nang Santa Barbara at Birhen Immaculada Concepcion. Bukas ding magdaun ila ring kapatad tamung ibat king pastulan nang San Vicente Diacono, Barangay Parulog, at pastulan ning Mayap a Pastul, Phase 2. Dakal pung salamat. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Mayap a bengi pu, Among. First time na pung magmisang Among Brian keni, mebinyag ya pa. Meging ya pang Brian James. I Among Brian Paul Tayag, pari ya pu, missionary king Society of Saint Paul. Makadestinu ya pu ngeni keni king novitiate o apostolan nene, Sindalan. Yaku pu mig-college ku king Saint Paul. So, balamu kapatad ke naman king panga-Pauline, uling ing formation ku inyang college ku king Silang, Cavite. Nung nukarin ya mu naman megaral. Pasalamatan taya pu ing kekatamung bisitang pari, Among Brian Paul Tayag. Dakal a salamat, Among. Sana aliwa ining tauling pamikatagun a makapagmisa ka keni king parokya ning Mayap a Pastul. Dakal pung salamat. Salamat mu naman pu, Among Al James. Salamat pu kekayu ngan a tinagun kening misa, maski na first time ku pu keti king parokya, malugud yu ku pung tinggap keni king parokya ning Mayap a Pastul. Aliban pu king metung kung finance director ning Society of Saint Paul, nung mumunta kayu pu kareng Saint Paul's Bookstore, tatalan mi la pu reta, yaku pu ing finance director. Nung gagamit kayu pung Sambuhay, Simbahay, 365 Days, yaku pu ing mag-manage king finances ning Society of Saint Paul. Keti pu Archdiocese of San Fernando, yaku pu ing representative da ding religious priest keti Archdiocese. Anya pin pu every month, ka-meeting ke pu i Among Dong. Yaku kasing representative da ring pari ketang Archdiocesan Presbyterial Council. Liban pu kanita, dakal ku pa pu gagawan keti San Fernando para kareng miyayaliwang parokya ampong kareng communities. Ing metung mu pu ing panalangin ku, lalung-lalu na, ipanalangin yu pu ring pari. Na sana keni mu rin pu king Mayap a Pastul, ing Good Shepherd Parish, dakal la pa ring magpari at maging mayap a pastul para kekatamu ngan. Salamat pu. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Midaun ne ing misa, ume kayu king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Ngeni pu, ikanta taya ing himno ning Mayap a Pastul.